sérieuse à la démocratie. Pour nous, c'est le début d'une confiscation de la liberté de nou bann sitwayin. Kan nou get sa lalwa la bien atantivman, se enn deriv totaliter, nou pa pou mas nou mo. E antan ki patriot, nou finn desid pou pa res lebra krwaze e nou pou fer tou seki nou kapav pou fer rekil le gouvernman. Le diskour de bann dirizan de lopozision konfondi n'ont pas porté leurs fruits jusqu'à l'heure. Gouvernman, kouma dir, dilo lor bred sonz. Le gouvernman inn res insansib a tou bann apel, a tou bann largiman de lopozision konsernan sa proze de lwa la. E nou repoz lakestion, kifer enn lalwa osi inportan ki sa, avek tou so bann inplikasion, so bann porte konstitisionel, so bann retonbe sur la liberte fondamantal, finn introdwir dan enn lalwa ki apel Judicial Provisions, enn lalwa omnibus, enn lalwa fourtou, enn lalwa, kouma dir, enn plakar, kot plizier lalwa finn amande dan Judicial Provisions Act. Kifer donk lalwa lor ICTA, le proze de lwa pa finn vinn separeman?